Sa, di kosa ou fé la ? Oblizé mèt lanti-moustik la. Na tro moustik, sa la bou ? Sé sa, sé tro la natir. Mé sé livèr, é an livèr, na moustik. Normalman, an ivèr, na moin moustik ke lété. Bin non, isi, sé lo kontrèr, isi, é isi, sé lo kontrèr. Bin. Parèy, moustik i vien réshof azot isi, parske zot i koné lanbians isi lé sho, voilà. Sé pou sa. Sé pou sa. Ouais. Hein, bin oui, sé vré. Hein, lé bon, alor, ou koné kosa bien sa fé zordi pou nou la ? In ti émision la. Pa ditou, la, mi koné pa ditou. In poulé, kok, o brèd. Ah ouais ? Brèd la kour. Hein, ouais, an plis, Daniel vien avèk lo brèd, lé bien zoli. Hein, lé bon, alé oir ali in instan. Ah ouais. Bon, mé mi lès aou alimé, moin, lé dé lé alimé la. Lé bon, sèl-la, la, oui, étinn, sa va alim ali. Bon, bin, lé bon, la, sinon, moustik va pran la loup bien, parske la, moin, ma fine tir mé mansh, moin, la, mé la gran mansh, moin, la. Ah oui, oblizé. Mé sa mèt in pul osi, la. É bon. Koman sa va, Bernard ? Sé bien. Sa va, sa va. Ou lé an jone zordi ? Toujour, in ti pé lo jone. An mod abèy ? An mod abèy, parske an fèt, lé zabèy, la, in pé mankan La Rényon, la, i mank in ti pé. Par kont, an Afrik, hein, é o Ghana, mi kroi ke néna in landroi, i apèl la foré dé zabèy. Ouais. Hein, in gran foré, mé imans, lo foré, hein. É laba, na ke dé zabèy. É sé pou sa i apèl foré dé zabèy. Foré dé zabèy. É domoun, kan i rant dedan, i fé pik azot par lé zabèy toultan. Sé pou sa ke lé domoun i rant pa tro dedan sa. Ah, koman i fé pik azot ? Mi kroi ke sé an Afrik de l'Ouest. Ah bon ? Hein, mi kroi ke sé lo Ghana ou, ouais, lo Ghana, ouais. Lo Ghana, ouais, bin, an mèm moman, hein, in ti pansé a tout dé pèrsone ki s'okip dé zabèy de La Rényon. Voilà, in ti big up pou zot. Lé apikiltèr. Ouais, voilà, lé apikiltèr, voilà. Voilà, voilà. É san lé zabèy, i koné ke nou manz pi. Nou manz pi. Parske sé zabèy ki kré la vi, hein. Sé zabèy ki fékonn tout, lé légim, lé frui, lé inprésionan, hein. Apré osi, lé zabèy an diminision, la, parske néna dé ti lézar, koman i apèl sa ? Hein. Lézar vèr, la. De Madagascar ki ariv isi La Rényon, ki tié osi in ti pé nout bann zabèy, i manz tout, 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 sa, tu vois. Lé bon, la, ok. Bon, nou arèt de parl lé zabèy, parske nou lé dan in ti émision de kuizine, la. Ouais. Ma vi in bonpé brèd, la, bann brèd. Daniel lé parti kasé dan la kour laba, hein, parske sé dé brèd ke nou néna, lé konmsa, an plis, sé bio, hein. Ouais, parske, ah, bin, ouais, si lé bio. Regard la, la, atann, fé in gro plan desi li, la, la. Voilà, néna mèm in ti éskargo la, voilà, on le voit la. É bin, kosa ou fé avèk sa ? Bin, mi sa fé, mi sa sali, mèt ladan. É apré, mèt de koté, lavé bien prop. Oui. Mi sa fé frit poulé laba. Laba, ou néna in poulé, bin, in kok, la tié la. Fé frit ali bien konm i fo, avèk in ti pé sèl, poiv, konm dabitid. É apré, kan la fini, mèt de koté. Ouais. Sa la, nou sa rousi ali avèk in ti pé zoignon, zinzanm, ouais, ma la vi, la. Lay, tout sa. Hein ? Ouais. Épi kan la fini, avèk lo ti sos dedan, nou va vid sa sur lo poulé frit. Donk sé pa in poulé o brèd. Non, sé in brèd ranvèrsé, hein ? Ma té koné lé bol ranvèrsé, mintnan sé in brèd ranvèrsé, alor, hein ? Brèd ranvèrsé sur lo poulé, hein ? Donk apré, konm nou lé an ivèr, fodré dé trik konmsa, i fé in pé myé manzé ke manz dé trik tro épisé. Ouais, ouais. Tro gra, tout sa la. Bin, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. In ti pansé a tout pèrsone ki fé in rézim, kan mèm. Voilà, voilà. Alor, dan sèt ti émision de kuizine, la, sur nout kiltir, nou nora osi in artis talèr ki va vnir, hein, Radia Sega. Hein ? Radia Sega. Ah ouais, ouais, ki va vnir shanté in ti pé pou nou talèr. É li va donn anou in ti kou sèt inprésion sur la kuizine ke nou fé isi, hein. Ouais. É dayèr, nou va oir ali osi dan lé zémision Parole d'artiste, bien sir. Ah, sé in Morisien, sa, non ? Non, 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 Radia Sega, sa, bann pèr mal, sa. Bann malbar La Rényon, sa. Malbar La Rényon, non, vréman pir malbar La Rényon, sa, inkièt pa, ouais, non, non, i sort pa loin, sa. Voilà, lé bon. Bon, bin, mi lès aou fé sa, mé on diré Siva, ou té fé in afèr, la, non ? Ah, moin, ma donn brinzèl pou détourné sa. Bin, Siva, kosa ou té fé, la ? Tourn brinzèl. Tourn brinzèl. Ou la mèt brinzèl dan fé konmsa ? Bin oui, aparaman, fo mèt su la brèz. Fo mèt su la brèz. Hein, é sa fé, machin, rougay brinzèl, alor. Aparaman, mé bon, aparaman. Bien, in rougay brinzèl, i va avèk out pla in pé shinoi. Pa shinoi, sa, in kréol, sa. Non, sa kréol, sa. Sa kréol, sa. Bin oui, bin, avèk in ti pé de ri blan, in ti trik konmsa, in ti Ti rougay brinzèl. Rougay brinzèl, i pas. Toultan, sa, i mont, sa, i pas in pé, i sort in pé plis légim partou. Sé in légim osi, laba. Sé in légim osi. Ouais. Bin, lé bon, alor. Bon. Bon, bin, Siva, mi lès aou alé fé gri bann brinzèl. Fé atansion, i bril. Ah oui. Hein ? Hein ? Bann brinzèl la, lé long, hein ? I sort Saint-Joseph, sa. Sé le prézidan de la Chambre d'agriculture de La Réunion ki té la semèn dèrnièr, la amenn sa pou nou, dèrnièr foi. Ouais, son brinzèl lé zoli. Lé bon, alor. Ok. Bon, bin, alé, a talèr. Ou fé sa, ou fé sa. Ou va fé sa parske lé tro gro, ou mèt andan. Apré, ou va fé sa konmsa, la, la, é ou mèt andan. Alé, sé toi. La, sé ou ki fé ? Hein ? Fé sa. Atansion, koup out min, parske ou lé pa tro abitié la, non ? É kouto la i koup bien, hein ? Tro abitié, oui, non ? Hein. Dé, tout konmsa. Voilà, konmsa, voilà. Mèt dedan. É mèt dedan apré. Voilà. Bin, lé bon. Ok, alor. Lé bon, alor. É la, kosa ou fé èk sa la ? Mé la, nou mèt lo brèd, parske lo brèd, ofèt, li lé tèlman tann, li. Lé brèd in koté, é lé koton, lé koton in koté. Koton, gongon. On va dir koton, non ? Koton, alor. Parske gongon, mi koné pa poukosa i apèl sa koton, hein ? Mi koné koton maïs. Koton maïs, mé la, sa, sé koton brèd osi, té néna, alor. Ouais. Bin, sé lo koton, hein. É la, ou mélanz pa, parske sèl-la i kui in ti pé pli lantman ke sèl-la, hein. Talèr, kan nou rousi la, nou mèt ali promié. Hein ? Apré, nou tir ali, nou mèt a koté. Ouais. Apré, nou rousi lot parèy. Nou mèt a koté. Apré, nou mèt tout, kan nou mèt, nou mèt in parti, in parti, la, moin fini sa, sé zoli. Bin, lé bon, alor, ok. Hein ? La, sé pa in soté de poulé, la, hein. Non. Sé pa in soté kok, sé in trik a la kréol, hein. Ouais. Tout à fait, hein. A la kréol, hein. A la kréol, hein. Li èm bien shinoi osi, hein. Ouais, ouais. Ah ouais, li ador mèm mizik é manzé shinoi, hein. In ti bonzour a Nounours. Hein ? Nounours, oui. Bin, ou lé in ti pé dan lo noir, la, gard si i éklèr in pé, la. Bin, i gingn pa tro, hein, mé bon. Nout kuizinié de 40, 50 pla, hein. Bin, voilà. Na pa pèrsone ki fé sa isi, hein. Mé la, na pa ke brèd la pasé pou Nounours, Nounours, fo... Ah, i fé bon, mé la, la proshèn foi, ou koné kosa sa fé, la ? Ouais. Hein, ma la éséyé la kaz, i marsh bien, hein. Ouais. Sa fé kui de ri dan fèy banane. Lé pa mové, hein. Mi pran fèy banane, mi mèt lo ri dedan, é dan lo ri, mi mèt in krevèt dékortiké, anlèv la kok tout, hein. É ansuit, mi asézone in ti pé, tousa. Mèt pa dolo, rien ? Hein ? Ou mèt pa dolo ? Non, pa ditou, pa dolo ditou, ditou. Mèm kri, koman li kui ? Ouais, ouais. Apré, la, hein, ou pran in gran marmit, ou fé bouyi dolo, é ou la, ou fo atash, hein, fo pran la kord alimantèr, ou atash lo fèy banane bien avèk lo ri dedan, épi ou larg dan dolo, é sé li ki kui a l'intérieur. Ah, dan lo, dan lo bouyant, bien sir. Ouais, lo bouyant. Ah, dakor, konmsa, ouais. Hein, lo sèl trik, sé k'i fo survéyé vréman kan lé kui, hein, parske si lo ri lé pa asé kui, lé pa bon, é si lé tro kui, lé pa bon osi. Sé pétèt pa mové, sa. Voilà, i fo fé dé troi zésé avan. Ouais. Moin, mi fé dé troi zésé, moin, la proshèn foi, ma fé pou zot, alor. Hein ? In ri dan fèy banane avèk in ti krevèt an plin milié. Hein ? Lé pa shinoi, sa, parske... É ou koné koman i apèl brèd la ? Hein ? Sa i apèl brèd tampous. Tampous ? Parske li lé pti. Ouais, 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 sé pou sa i apèl brèd tampous. Ma parti film ali dan la kour, la. Ouais, brèd tampous. Son non, sé brèd tampous. Ti pé poiv dedan. Ti pé poiv dan lo kok, hein. Konm dabitid, hein, sa fé frit, sa fé frit ali, la. Konm se soir, la poin tro, la poin piman dan bann kari, bin, nou mèt in pé poiv, mélanz in ti pé. Ouais, ouais. Pé d'sèl. In ti pé d'sèl, gro sèl sirtou. Gro sèl, hein. Ou èm bien travay gro sèl, ouais. Ouais. Gro sèl lé méyèr, gingn bien dozé. Gingn dozé, ou koné kan li la fini, li lé prèsk, li la fé bonpé de sèl pou mèt, ouais. Ouais. La, bin, ankor, ou mèt tout sa d'sèl la. La, ou mèt bien, la, hein. Eh, ou koné lo problèm avèk, ou fé avèk la min konmsa, fo dir tout lo moun fé atansion parske lo zo kok la, zo bann volay, tousa, hein, li krit in ti pé, apré, li pik la min. Non, mé anou, la min fine dir, tu vois. Ah, mé dizon, ou travay dan karo kann, hein, oubien ou ral piosh tout la zourné. Eh, mésyé, mésyé, la, oh, ma koup kann, ma saray kann, ma port kann si zépol, tout. Mé fut in tan de sela, mé zordi, la fini sa, se tan-la, hein. Oui, mé non. Fine frazil, la. Nou la travay kan mèm dan le batiman, nou la fé dé zané kan mèm. Hein, avan nou la ariv in pé trankil, la. Mé nou la soufèr avan. Bin ouais. Ah, moin, mi la di, yon dan min, moin, parske mi tienbo tro stilo. Ah. Hein, ou konpran ? La, mi pa di rien, par kont. Sa lé tro danzéré. Sèl, poiv sèlman, hein, pa plis, hein, mèt pa in ti pé siav, rien dedan, parske la di konmsa, sé pa in pla shinoi, sa, sé in pla kréol, hein. Ouais. Voilà, hein, voilà, hein. Donk, sèl, poiv, sa, kréol, nou koné. É la, ou mèt poiv fin, mé poiv konkasé, gro, pilé, konm dan tan lontan, té fé, té méyèr, non ? Voilà. Hein, voilà, voilà, hein. É la, ou sa fé revnir ali, la, hein. É la, ou koné pa si sé fé d'boi laba, lo fé d'boi i flanm, hein, oubien lo fé isi, hein. Tout lé zépis, lé zépis, sé fine fé, la, mon avi, ou la, lay té la. Lay, zinzanm, sa, mélanzé. Lay, zinzanm, sa. Lay, zinzanm, sé tout. É poud zoignon té la. Ouais. Pi sé tou, la pa gran shoz dedan, la. Non, bin, i fo pa konplik la vi. Ofèt, pou fé in brèd, ou koné kosa i fo mèt dedan. Ouais. Hein, fo zoignon, fo lay, fo zinzanm. Mé la, ou fé konmsi ou fé in brèd, hein, frikasé brèd, mé sé avèk du poulé frit a l'intérieur. Voilà. Sa i revien dési lo poulé, sa i revien si lo poulé, bin apré, sé in bèl sos, sa i vien péti, apré. Ah, dakor. Sa fine kui, ouais. Voilà, pi rien dedan, hein. Ouais. Voilà. Donk, in frikasé brèd o poulé. Bin non, bin, i fo... Bin oui, i fo donn ali in non. Koman ou donn ali in non ? In frikasé brèd o poulé. Non, mé ofèt, fami, sa va, ou koné. Ouais. Ou pé fé avèk sa, Par égzanp, ou fé, ou na plizièr klian. Ouais. Ou fé plizièr ti pla la, bon, ou na in bonpé manzé pou donn demoun la. Ouais, ouais. Sa, ou na omoin pou 30 pèrsone la. Ah bon ? Ah oui, i manz pa bonpé. Ouais. Sirtou, fo pa oublié mèt de ri o fé. Sa, fo pa oublié, par kont. Donk, se soir, sa, de ri avèk le ti kari, pa de grin, pa de rien, é in ti rougay brinzèl. In ti rougay brinzèl. Sur le koté, hein, rougay brinzèl sur le feu, la, hein. Voilà, tout simplement, hein. É pilon la, kalou la, tiens la, li lé fé zoli sé dernié tan, hein. 15 an, kan rapèl pa kan nou la komansé, nou mèt sa, apré nou la di kosa i lé kalou, le pilon. Hein. Hein ? Na 15 an de sela, hein. Le tan i pas, hein. Apré, a in moman doné, la faz tro dir, nou lété in pé fatigé, nou arèt sa, fatigé, mé mèm la, zordi, nou lé fatigé, nou, la, hein. Nou lé fatigé, nou, la, hein. Mé figir, ou na bonpé demoun la batay, sa, kaz pou rod sa. Pa lès pilon konmsa. Non. La, i fé batay le madam avèk le mésyé dan la kaz. Ah bon ? Larg dedan. Voilà. Pou fé dirèk dedan. Non, non, mé li di konmsa, k'ou mèt pa dési, konmsa, i fé batay le mésyé avèk le madam. Ou koné pa zistoir, i rouv parasol dan la kaz, i fé batay mésyé avèk madam la ? Ah, koi sa, oh ? Bin oui, mé si tan k'a fèr, vo myé évité. Amoin, moin pran pilon, moin pran pilon, moin pran sa la kaz. Hein ? Donk, i risk pa de batay. Sa i fé koz, sa i fé batay bonpé demoun pou rod kosa i lé le kalou pilon, na 15 an sa. Ouais, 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 ouais. Rapèl sa. Lé bon, alor, hein. Hein, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, ébin, Charline, koman sa va ? Sa va, sa va, bonsoir. Ou lé la, la ? Bin, pou zordi. Bin, tanzantan. Tanzantan. Lé bon. Mi voi kan Christelle la arivé, la amenn piman la, donk sa fé rougay piman aswar ? Ah, lé sir sèrtin. Lé sir sèrtin. Bin la, Charline la di sa fé rougay piman yèr soir. Non, pa rougay piman, non, brinzèl. Ah, non, brinzèl. Brinzèl. Bon, ou la fé rougay brinzèl, mé bin la, fo komansé. Hein ? Lé pa grav. Lé pa grav. Hein, zot dé ansanm. Mé, Bernard. Zot dé batay pa zot. Non, atann, Bernard, in rougay brinzèl, pa konfitir brinzèl, hein ? Mé bon, Bernard, ou fé rovnir out kok la, alor. Hein ? Lé bon, hein ? La, lé bon, hein ? Ah, fé dousman, dousman. Dousman, dousman, hein, dan le karay. Apré, bien avan. Hein ? Voilà. É la, kosa ou fé atèr la ? Sa lé bien, oua. Hein ? Sa lé dedan, non ? Hein, brinzèl. Brinzèl. Hein, la di konmsa, brinzèl lé isi, obèrzine lé a 10 000 kilomèt. Ah bon ? Ma vi sa isi, bann sak, bann la, i vann dan bann grann sirfas la. Ah. Bann sak nou ashté, i kout in pé shèr parske li lé pli dir, li lé pli solid la. Oui, oui, oui. Dési, néna brinzèl, lé marké brinzèl à La Réunion, aubergine à 10 000 kilomètres. Eh ben. Hein ? Donk an frans, i apèl sa aubergine. Aubergine. Voilà, voilà. Bernard, ou apèl sa koman, ou ? Eh, brinzèl. Brinzèl ? Oui. Avèk in Z, brinzèl. Brinzèl, ah, ben, lé bon, alor. É la, ou mèt ke le blan, hein ? Ouais. Hein, pa le noir ditou. Non. Ah, moin, défoi, mi èm mèt in ti pé zafèr noir dési pou in pé sharbon dedan. Hein, moin, donn le gou. Pou gingn le gou. Gingn le gou, hein, le gou, le gou le feu de bois, hein. Ben. Osi, hein, Bernard ? Tanzantan, in ti pé, hein. Mé de tout fason, mèm si ou vé pa, de tout fason, néna in ti pé sa avèk, hein. Néna touzour in ti pé sa avèk, hein. Voilà. Ah, ben, lé bien kui, alor. Oui, bien kui. Si pa di, fé kui sa. Ah bon ? Ben, apré, ben, sa va parti. Ah ! Oui, la parti batay kok. Pa vré ? Ben oui, sé konmsa, i sa batay kok aswar. Mé néna garson ki fé batay kok, ou rann kont ? Hein ? In bon pastan. Ben, in bon pastan, fo pa li, i tonm ladan, parske sinon sa sra annuiyé. Ben oui. Li na pa 18 an, sa batay kok. Soi batay kok, soi sheval. Hein. Hein, fo pa li bèz son kok. Ah, ouais. Hein ? Ben, an plis, sé zot la kok tout, hein, sa va avèk le kok é tout, hein. Sé vré ? Ben, apré, vo myé in pasion konmsa ke sa, sé in bon shemin, hein. Oui, oui, oui. Voilà, hein. Mi pans ke tout lé paran lé dakor ke zot zanfan néna in pasion, olié ke sa suiv in bon shemin, voilà, voilà, avèk antrènman, kamarad. Exactement. Ben, mé si son pasion, sé batay kok aktièlman. Ah ben, li shanj vitman, li, hein. Ben, li shanj vitman, li. Mé apré, domin, li va dir osi sa fé la. Li va in not apré, li va shanjé, voilà. Hein. Donk voilà, li anlèv tout ali, apré sa kraz ali konmsa la, hein. Sé krazé, hein. Voilà, la lé bon la. Non, vréman. Donk, kan mèm, non ? Ouais. Bah, sa sé lé ti zobèrzine ke le prézidan de la Chambre d'agriculture la vni la dernièr foi, la amenn sa pou nou. Ah, dakor, la bien resté. Ouais, i sort Saint-Joseph, sa. Ben, la resté. Donk, nou la itilizé. Bah oui, fo pa zété. Ben, mintnan, nou la fé azot in ti koukou, hein. Bah oui, bien sûr. Les agriculteurs du Sud. Ah, du Sud sauvage. Voilà. Voilà. Et voilà. Voilà, le citron orangé, hein, ke tout le moun i koné, puisque isi, Kanal Austral, na rienk sitron oranzé. Voilà, in ti pé zoignon dedan. In ti pé zoignon osi, koupé finman konmsa, alor. Dakor, sé bon. La, ouais. Produit pays, bio. Voilà, voilà. É la, nou pran le... Les aubergines. Ah non, non, brinzèl, parske nou lé La Réunion. Aubergine, lé a 10 000 kilomèt. Voilà, ou vien dir amoin, lé a 10 000 kilomèt. Voilà, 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 exactement. Mé anou, nou préfèr brinzèl. Oui, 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 oui. Rougay brinzèl, kan li lé griyé, an plis, si la brèz, tousa la, si la flam la. Ah, li té griyé si la flam, hein. Lé griyé si la flam. Bin, mèt in ti pé de luil. In ti pé de luil dedan. Bin, nou itiliz boutèy zone konm la, ou ? Bin, la poin de luil. Hein, parske lo boutèy Isio 4 lé tro shèr. Hein ? Pa shèr, tro shèr, mé... Ok, mé de luil, ou koné kosa, koman i ariv de luil aktièlman, koman ? On diré demoun la pran de luil la pou de lor anba. Mi sé pa. É luil la, mintnan, ah, lé jan la kour dési. Ouais, mé la, ouais, zordi, néna, lé plin, lé plin. Ouais, ouais. Mé solman lo pri i bès pa mèm, hein. I bès pa mèm. Ah, moin, pa grav, mi fé èk luil doliv. Bin, luil doliv, la, lo pri pa monté, pa machin. La rès parèy. La rès parèy. Ah, bin, de tout fason, ou koné. Bin. Kan i ariv sou la min, sak nana i fé. Bin voilà, voilà. Épi kan ou fé in kari poulé la, hein, lo poulé La Rényon la, lo poulé zone isi la, li na son luil otomatikman dedan. Oui, oui. Li fo pa azout de luil. Sa lé vré. Hein, i gingn fé kari san luil konm la. I gingn, i gingn. É sirtou, i fo nou manz san luil, hein. Ouais. Sa, sé sir, hein. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl dedan. Sèl fin. Voilà. É donk, ou la vi, Bernard, kan li la rak lo brinzèl la, li la lès in ti pé de noir dedan, in ti pé de sharbon dedan, zis istoir de dir ke son brinzèl lété vréman griyé si lo boi. Voilà. É lo gou pa parèy, hein, osi, hein. Lo gou, anou va dir azot, parske sé nou ki va gouté. É ou voi myé lo gou dan la boush kan lé griyé. Ah ouais, voilà. Exactement. Donk voilà. Lé bon, alor. Hein ? La. Voilà, lo ti rougay brinzèl la. Ah, la, lé bien. Mé aou, mésyé ? Bin, ou vé fé gout sa, sa la piman dedan, hein. Bin, té, alor, bonsoir, li vé fé gout sa. É lo gou pa piman ? Mé ou kas lé kui. Mé amoin, si konm i manz, la kaz, hein. Hein, si na pa piman, manz pa. Ah non. Hein. É shak kuiyèr, fo néna in pé piman dedan. Ah, mé di aou, sé, parske san lo piman, mi ariv pa. Ah, ouais, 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 ouais. Mi manz, mé pa parèy. Mé sa poz in késtion in pé bizar, ouais, non, mé boush an asié, lé konpatib a la shanson. Oui, oui. Lé konpatib. An fin de kont, la, pétèt lé pa lé konpatib, mé i adapt. I adapt, i adapt. I adapt, voilà. Dakor, ok, alor. La Rényon, koté, ébin la, i vien pa adapté, la. Bin voilà, i adapt, i adapt. Anou, lé la pou adapté, nou. Lé bon, ouais. Bon, bin, lé bon, alor, ok. Alé, gout lo zafèr, di amoin si lé bon. Bin, lé bon. Atann, ma gout in kou lo ti Ti rougay brinzèl. Ti rougay brinzèl, an plis, sa lé fé si la flam, lé griyé. Ah, ouais, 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 ouais. Ah. Koulèr lé zoli, la, parske... Ah, koulèr lé zoli. Sa pou zot, sa. Pa pli bon ke sa. Sé sa, tout la. Lo gou. I retrouv bien lo ti gou, lo ti zoranz, sitron. Sitron, sa, alor. Ouais, sé sitron, pa oranz. Sitron. Ouais, sé sa, hein. I relèv ali. Ouais, ouais. É lo bann ti gou griyé, lo savèr, ah ouais, ah ouais, lé vréman... Ouais, ouais. Kan i gingn pa fé otroman, i griy sur in plak a gaz. Mé kan i griy sur in fé de boi, lo gou lé pa parèy. Ah oui, lé pa parèy. Ankor, lé pa parèy. Ou néna se gou de, ti gou de la fimé la, voilà, la fimé la. Voilà. Li lès touzour son ti parfin, li. Bien sûr. Donk, lé pa parèy avèk la flam. Non, pa parèy, voilà. Voilà. Mé lé bon, mé Bernard fine prépar tout. Hein, é Charline la di amoin konmsa, i fine mèt do ri o fé, lo tan ke lo ri i kui, apré, in instan, nou pas a tab, lé bon. Ah oui. Hein ? Voilà, tout lé la. Lé bon. François, nou, antretan, nou sa koz in ti pé. Voilà, exactement. Ce soir, riz blanc, poulet au brède. Non, brèd o poulé. Brèd o poulé é rougay brinzèl. Rougay brinzèl. Avèk lo ti sitron la kour. Voilà, ti sitron la kour. Bon, nou retrouv dan in instan, alor. Bon. Alé. À tout de suite. Manzé, alor. Ouais, sa manzé. Hein, zordi, pa tro fé la kuizine, non ? Ah non, Bernard la fé in pé. Bernard la fé in pé. La, sa i lé in pé. Hein ? La, sa i lé in pé. Lé zoli son pla, non ? Oui. Hein, mé voilà, laba, Christelle, tann sèrv ali, la, la, la. In bèf poulé an shinoi, la, non ? Non, la di aou sé pa shinoi. Bernard, sé pa shinoi, sa. Ah, sé kréol, sa. Ah, sé kréol, Christelle. La di aou sé pa shinoi, sé kréol, sa. Koné pa, moin. Néna pa ke zafèr vèr dedan. Néna pa ke zafèr vèr dedan. Hein ? Mé sa va, sé bon, sa va. La osi, in ti pé Christelle. Christelle, tu manges, toi ? Non. Tu manges pas ? Je mange que de riz sec. Ah bon ? Eh ben, tout sa, i manz do ri sèk, tout le monde. Ah bah, bon, Patrick, nou sava manzé, alor ? Voilà, ankor lo zoli, eh ben, si in pla, kan mèm, trankil. Ah, ouais, ouais. Lé zoli. Oui, lé zoli. Mank in ti koulèr dedan, non ? Ben, donk, ben, i fo li mèt in ti koulèr dedan, in ti flèr par dsi, hein ? Ouais, voilà, ouais, hein, ben, pou dékoré. Parske li èm dékoré, li, hein ? Ah, li èm sa, li. Li èm sa, li. Ben, lé bon, alor. Voilà, hein, Bernard, François, nou retrouv in proshèn foi, lé bon ? Oui, inpékab. É nou sa manzé, la, non ? É la, nou sa manzé, é lo pla Bernard la fé, lo brèd o kok. O kok. É avèk lo rougay brinzèl, hein. Rougay brinzèl. Bien griyé si la brèz. Si la brèz, lé bon. Mèrsi bien, voilà. Sirtou, kontinié konmsa. Kréol rès kréol, lo morso lé zoli. Kontinié konmsa, lé super. Ah, i fé amoin plézir, fransman, i fé amoin plézir. Ah, lé bon, ok. Bon, alé, nou retrouv la proshèn foi, alor. Alé, à la prochaine. Alé, à bientôt. Eh ben, la semaine prochaine, hein, comme d'habitude. Bon, sé kréol, hein. Voilà, lé bon. Nout kiltir. Alé, nou retrouv. Alé, à bientôt. Alé.